Kanti mandibulele kuqala, let me get platform. As I was saying even last week, especially kwixesha esikulo sithi i-idea iqala ngomntu omnye, i-idea, and ubukhulu bayo abantu baye bayirealize, the few people that realize the idea bayithathe. Le ndima yembali, really it's not the child's play. Even when you go even scripturally, you will hear okokuba bekumele kwizizukulwana you tell generation after generation about what happened about Mbhali. Taking Kwame, ngoba kukwinto that we need to learn about these characters ekumele sizithathe ku, ngoba what I see kuye from the early engekangeni to be politically activists, qala kukwinto uqale lento yo realize yourself. Une part endiyithandayo ngoba emveni koba egqibe la part ye training to be kukwaye befuna to be abe yi-priest, yayibona, ngenye into priesthood, that is immorality apha yena qala kukwinto beyijongile ukuze kwakheke i-spiritual part ebengafuni ukohlukana naso, but yinto abantu abangakwazi uyiqwalasela leyo. Ngoba ndithanda ke okokuba le platform ngokuba seyiqalile siqhubekeka nayo, uMdali angasinceda okokuba ingapheli apha, ngoba into eyenzekayo ndithanda le part every platform ebeyifumana Kwame ebeyisebenzisa, ngoba ndimkhumbula kuzo zonke istages eAmerica he became a president association that was there. When we go again ukufika pha yonke into anti-colonialization ne-imperialism ebejoyina whatever engamfuni umlungu bama hey le mpatheko siphetheke ngayo, wafike naseLondon. Ngoba ndizowuthanda le part yokubona uMarcus Garvey ngoba uye wajoyina ezinini ndimamele nje umsebenzi kaMarcus Garvey, uye wohlanga wodibana naye waseAmerica. Endithi kuzo zonke ezi character zaba bantu we need okokuba nathi kubantu abayibonayo ngolu hlobo sifuna ngayo okokuba ingenzeka. Yabona abantu bakuthi singathi kwi-platform political parties esizibonayo baziphethe the same pan-Africanist sibohlule ngokuba hayi, but I think this is the time ngokuba nyani platform ngoba wawufumana wayeyirayitha ngoba there is another story wayeyibhala wafumana okokuba achaza ukuba the forward Africa mayikhululeke phantsi kwengcinezelo, awufumana iqonga neze radio stations ngoba sithi kweli cala kufuneka sibe nayo sithi ngoku sine history month esizawuhamba siyodibana nayo naseziradiweni. There are people who will join us, uyayibona, bayithande le idea, babone okokuba not aba bantu bephethe le ndlela bakuyo bathi ngabeyobuhebhere, but kukwizinto besingakwazi uhlangana nazo
but xa sibabona sibava kweli cala lembali kukho abantu abahleli abayaziyo imbali, then bathi bazawufika apha bathi tyhini nantsi le nto xa siyidibanisa bayibone okokuba aba bantu yonke le nto nantsi apha kubo. Ndithi ke ndiyalibulela eli qonga ngoba ndifowunele uZama Ikhaya. uZama Ikhaya, one of historians, the author, Mbhali. Sisisele siya, sisisele ndithetha naye okokuba again siya uye wayithanda wavuya kakhulu awuva okokuba kukho amaqonga nje. Uyabona, then naxa ndim-invite ke wathi nakanjani. Next week ndifuna uva